Dairig daltaí scoil éine go moch madan inné agus iad amón agóide rih am scoile. Níl na daltaí sásta leis an bríomhmhóthar os córa scoile an ár a trí sé. Agus tá siad ag iarraí go mbeadh sé níos sábháilte dómh agus iad ag siúil chun na scoile. Táid anseo le haghaidh slí sábháilte a ágadtíon scoil, mar níl an bóthar chus sábháilte le haghaidh gasar a dul trasna an bóthar. Níl aon speed ramps agus níl na cosán an mhór. Nuair bhíonn na gasar de le an scoil ní se an sábháilte. Chur mud ag seo airn agus thua mud ón cardlan go dtí an scoil agus bhí signs ag daoine. Tá na carna go róiscipi agus tá daoine ag ar trasna an bóthar uaireanta agus uaireantí ní dhéann na carnaí ró just gó siad. Bhí ceithre agóid ar siúlané idir borna na Pharraige, Indrabháin agus anseo sa spiddal agus scoil in Nuacht Cúla4 ar thaobh na bóithre. Tá na pobal ag súil go deoch ag feabhas ar an ár trí sé, le go mthóigh daltaí níos sábháilte agus iad ag dul ar scoil. Katelyn, Nuacht Cúla4 an spiddal.